Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namo ambo Faisal Rasyad Ahnaf. Umua ambo 9 tahun. Lahia di Jakarta. Orang tuo ambo barasa dari Bukittinggi, Sumatera Barat. Ambo tigo urang badunsanak. Ambo yang paling bongso. Kakak ambo yang paling gadang namonyo Devani. Yang kaduo namonyo Sania Zahra. Hobi ambo main sepak bola. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.